E keha kilia nei ni tuhituhiga e vē ko nā tuhi paia, tuhi tala, pe ni pelē i nā gagana kehekehe o te Pahefika, kae heai foki pe ko te fakaigilihi. Ho vē pe ko koe e tau hākilikili ni meaalofa mo tō kāiga, pe ni uō foki mai te Pahefika. Ko te fakaaliga tēnei ke fakahalalau atu ai nā tuhituhiga fakatahi ma he vaega lahi o mea taulima mai Papua Niu Kini ma te kava Toga. Fakatahi ai foki ma nā tuhituhiga i nā gagana kehekehe o te Pahefika. Vēnā foki mea lalaga, mea talatalai, Toga, Hamoa, Niue, Fiti, vēnā foki ma Tokelau. E maua foki nā mitiahu Pahefika TV ma te leitiō. Twinnies ma te Pahefika TV ma te leitiō, tuhi te kupu, lakei te kupu, kavea ma kupu. Afe mai ki te Pahefika TV ma te leitiō, Unit 13, number 98, Anzac Avenue, Hillcrest. Te taimi tēnei, te mamalu koulua fakalogologo mai ki tātou polokalame. E lagona lava te fiafia, nā taimi vēnei e fakatahi mai ai koulua i luga tātou polokalame Fatofatoga o Tokelau. E vēnā foki nā taumafaiga a nā fai polokalame iēnei ke kavatu tātou polokalame vē na mahani ai ki tāua i nā aho e lua takitahi. E fakafetai ai, ma toe fakafoki ai te vikiga ki tātou Tamana i te lagi, ki tōna alofa ma tōna agalelei mo koulua, mai ai foki nā kaukaunavaevae iēnei. Vikia lā te agalelei ma te alofa o tātou Tamana i te lagi, Auā ko te avanoa gali tēnei kua mafai ai ki tāua ona feiloaki i luga tātou laupepa, ko tātou polokalame tēnei Hotohotoga o Tokelau. E auala atu i te Pasifika TV ma te Leitio. Ma ko te taimi tēnei e fiafia lava ona ni kaukaunaga foki a ni uho, ni tamana, ni kaukauna foki mo koulua Tokelau i luga tātou polokalame i te afiafi tēnei. Ko au ko Tite Hekia Polivia, ka taumafai atu mo te mamalu koulua e te ai foki ma tātou polokalame. Tālofa ni. E fakamālō atu foki ni, mālō te tātou kāiga, ia aho nei, aho 26 o te māhina o Hepetema, e kavea i te taimi tēnei, ka fakamālō aloakia atu ki te koulua. Polokalame a ki tāua i te afiafi nei, aloā e pihī ko te i ai, e taumafai nā polokalame oi tuku atu ni tāpenapenaga auā na taulua fakalogologo mai. Kae maihe foki ni tala tuku e hako mai i fenua, Nukunonu, vēnā foki ma te vaega e lua o te talatalanoaga ma te tuagane pe ko te tamana tēnei ki a Kupa, Kupa e fakatatau ki te tauale, ko nā tauale o te mafaufau ni. Ia ko te fakailoa atu foki lava ko te itū o te matākupu tēnei, he ō ia e mālamalama koulua e tamā faigatā foki i he tahi itū, ona e fakaalofa foki nā tūlaga ka fakatalanoa pe ko te matākupu tēnei. Kae vē ia ki te tātou polokalame, Tokelau, fakalogologo mai, matamata mai, ko Hieni Holani Hekia toku igoa, taumafai atu foki mo koulua tēnei itūlā afiafi. Mālō ni. Ia, tēnā tātou kāiga, ko te puhe tēnā ke tatala alo ki ai foki ma te tātou polokalame i te afiafi nei. Ia, ko te taimi tēnei e lagona lava te agaga fiafia, ka toe matamata ki tātou, pe ka toe fakalogologo ki tātou ki ni tala tuku hako mai Nukunonu. E tuha ai foki ona fia mautinoa e ki tātou, ma fiafia ki tātou fakalogologo mai ki nā tala i te vaiaho kua teka atu nei. E tuha ai foki ma te lipoti tuku hako mai Nukunonu. E fakafetai atu ai ki te tamana tēnei ki a Mika Perez, mālō ni te tamana, e ā mai ki tātou i luga fenua? Lagona mai? Io, e lagona atu. E taumafai atu. Taumafai mai. Kua tutupu, e tutupu, ka tutupu loa foki i luga tātou tauāfua tēnei ko Tuloto. Auā te fakalogologo mai ki tātou e alaala i nuku mamao, Niu Hila ma Ausetalia, ia ma nuku o te lalolagi. E lagona mai nei au? Io, e lagona. Ia, hau koe, e lagona atu. Koi kamata ai tātou tamā polokalame tēnei. Te hoa ō ke mau mai. Te hoa ō ke mau au. Tō mālō kua maua, tō mālō kua taia. Tuku te hoe ki ōku mua, tuku te hoe ki ōku tua. Ulu te hoe fakatapato, fakapatato. Hapinia e oe ā, tahoe ō. Tulou ni Tokelau, kavea ko te avanoa tēnei e fakatulou atu ai ki te mamalu o Tokelau kua mafai ke fakalogologo mai i te taimi tēnei. Avatu foki ni tamā tala i nā mea e tutupu i luga tātou kauāfua tēnei, i te vaiaho tēnei. E vēia ona gaoioi ki ai tātou nuku tēnei ko Nukunonu. Te tala o tātou tau iki nei e agiagi mālū mai lava te tau mai Haehae. Ko te aho foki tēnei nae toulu valevale foki ia motimoti o te aho, ia, e maua pē lava te huāvai, he vaega fakapopolegia te vaega tēnā i te aho, i nā vaitaimi ēnei, e tūmau pē lava te mau mai o te huāvai, tātou nuku tēnei, talitonu vēnā foki ia ētahi tūluā motu, e maua pē te huāvai. Auā ko tātou i luga Tokelau, e fakamoemoe pē lava ki te huāvai mai te moti ua. Ia ko te vēnā foki te huhulu mānaia o te māhina i taimi tēnei, i tana fakatahi o loto, nā pō iēnei e lea mai foki ko nā pō o Namo, auā kua i luga te māhina, ia, vēnā foki ona fai valevale ia faiva o tautai i te faiva lava e fofou ki ei. Ia ko tala tēnā o te tau, ko tātou, ko nā vaega o tātou nuku tēnei, tātou falemaki ko he gato i ofeho, e hēai he tauale e tautakafili i taimi tēnei i te tātou falemaki tēnā i te kimokimoa. Ia, e manuia uma tātou nuku tēnei, vēnā nā toeaina ma nā lomātua, e hēai he vaega fakapopolegia ai te ola mālōlō o tātou i luga i kinei. E fai pē lava nā tiute o te kaufaigaluega he gato i ofeho, e tuha ai ma te fofōga o nā tamā fakafitauli likiliki o tagata i aho takitahi. Ia ko te akoga, ko te vaiaho muamua tēnei o akoga kua tukua ai tamaiti, tukua foki ki kāiga, e tuha ai ma te lātou tukuaga mo te temi tona tolu o te tauhaga tēnei. Ia, e hokotahi te vaiaho e tukua ai tamaiti ke toe tului nā vaiaho iēnei, i te temi tēnei nae fakaaogā mai na tukua ai tamaiti ona ai ko te fāmai tēnei ko te fulū na pēhi i luga tātou nuku tēnei he taimi kua teka. Ia, e hokotahi lā te vaiaho, ma ko tamaiti foki kua mātau atu, kua mālōlō kāiga, vēnā foki ia mātua, tātou tiute i aho takitahi. Ko nā galuega i luga tātou nuku tēnei, ko taupulega na fono i te taeao tēnei, talanoa lava ki nā matākupu tau atiakega o tātou nuku, vēnā foki ma tātou mālō. Ia, na fakatahi mai foki he tamana mai te kamupani a te Southern Cross, mai Ausetalia ma Niu Hila, ke talatalanoa ki nā matākupu pe vēhea ona fakalelei te te marine cable, pe ko te uaea e toho mai i te takele moana, e hau mai Niu Hila ki Tokelau, ia, oi hona atu ai ki Amelika i mātū, kua tau fakatotoka nā galuega iēnei. Ko te vaiaho tēnei kua ola ia Nukunonu i te cable, pe ko te uaea takele moana tēnei, kua ola ia Nukunonu i te vaiaho nei, kua ola ia Nukunonu ki Atafu, ko te vaiaho fou, pe ko te tahi lua vaiaho tēnei e hoko nei, ka fakaola ai ia Nukunonu ki Fakaofo. Ni te uaea takele moana lava tēnei, ka hohoko ai nā nuku e tolu, kae ko te taimi tēnei kua ola ia Nukunonu ma Atafu. Kae ona ko te fakahē tonu o te tau i nā taimi, nā vaiaho iēia kua teka, ma te vaiaho i mua atu, na fakatūlave ai te galuega tēnei ki te hohokoga o Nukunonu ki Fakaofo. Ia, hove ka uma tēnā, oi fai nā fakatakitakiga, ia, oi fakaola loa te uaea tēnei, mai Niu Hila ki Amelika i mātū, kae hohoko ai ki ei ia Tokelau. Ia, ko nā matala lā iēnā ki te tātou galuega tēnei fakatino nei i luga i kinei, kae maihe tātou taupulega na talatalanoa ma te hui tēnei mai te kamupani e te Southern Cross, tēia e a lātou te uaea takele moana e taki mai lalo i Haute, agai ki mātū i Amelika i mātū. Ko te fatu paepae e fakaauau pē lātou koleniga, te vaiaho tēnei, kua tau fakauma a lātou epaepa na e fakatino i nā koleniga iēnei, hove ko te vaiaho foki tēnei, ka fakatino ai te lātou tahi koleniga ki te lalagaga o nā pūlou, ia, pe ko nā vaega iēnā i loto i tātou aganuku. Kei te kila atu foki ki nā epaepa mātua pe ko fānau foki e fakatino i te taimi tēnei, alo foki e lanulanu mānaia, ia te lauhulu ma te togo, ia, e lagona lava te fiafia, ona e foki ko te tāmauga tātou aganuku tēnei ke mau, kae maihe nā vaega uma e fakatino ai nā vaega iēnei. Ko te faitū o Egelani, ona ko te lātou hulufaga i te Aho 4 tēnei ka hau, te lātou aho fakamanatu te faitū vaivai o Egelani, e momoka nei e lātou akoga hiva, pēnā foki e lātou akoga pehe, auā te fakatinoga o te lotu, te Aho 4, kamata ai te lātou aho fakamanatu, ia, hohoko ai ma te pō fātele i te Aho 4 lava, ia, oi hohoko ai ma te taua i Hagato Petelo Stadium, malae kilikiti tēnā, fakaaliali ai nā taleni a ki lātou iēia i te fagatama ko te kilikiti, ia, e fai lā i te Aho Gafua tēia ka tū nei, te aho mālōlō tātou nuku tēnei, fakamanatu ai te aho fakamanatu te faitū vaivai o Egelani ko Hegata Telehia, ko Saint Teresa, tēnā lā ka fakatino i te vaiaho tēnei. Te Aho Tofi lā, ka tufa ai ki tamaiti nā vaega na mafai e Egelani ke tuku fakatahi ke fakaaliali ai ma teu ai tona aho, te Aho Tofi i Nainati i Talikilagi. Ia, ko nā vaega iēnā e peleni ki ei te faitū, ia, ko te vaiaho foki tēnei te fakaikuga, e fano te faiva o te tātou nuku, ia, auā foki he mea ika mo te fakamoemoe tēnei, ke teu ai tātou aho tēnei, ia kae maihe foki te tātou nuku. Ia ko nā vaega lā iēnā e pihi ki ei a Egelani i te taimi tēnei. Ia, ko te faitū Amelika, ia, e tapaopao lava ma Hapoti i nā vaega vēnei, auā e tatau foki na i ei foki ni lātou tamā fakaalialiga i nā fātele, ia, e tuha ai ma te aho tēnei. Ko te ituala o Alatua, e fai nei foki e lātou fonotaga, kae maihe a lātou peleni, ko te vaiaho tēnei te Aho Tofi fakaaoga ai te tukuaga o akoga, ka fakatino ai te lātou tafaoga, ka luki ai e tahi ituala, ia Motuhaga ma Alatai, i he tafaoga e fakakautū ki tamaiti ona ai ko te lātou tukuaga tēnei. Ia, ko te tafaoga tēnei, ko te lakapī paki, ia, pe ko te touch rugby, ka fakatino tēnā i te malae o Hemoana i Muli, i te Aho Tofi. Ia, e lea mai ko te manumālō e 200 tālā, ko te tona lua e 100 tālā, ia ma tona tolu e 50 tālā. Ko te vaega lā tēnā e pihi ki ai a latou i te planning o te latou aho tāhaohao tēnei mō tamaiti, atonu foki e fakaaliali ai foki e taleni a tamaiti i te aho tēnei. Ma e fehoahoani foki tēnā ke i ei ne latou tāhaoga auā i te taimi nei e tuku ai a tamaiti. Ko te aho taeao, te Aho Lulu, ka fakatino ai he tamā pālota a Nukunonu e hakili ai he hui ki te fono fakamua. Ona ai ko te hui nā i ei o te fono fakamua o Nukunonu nā i ei, kua kavea nei mo Komihina Tulafono o Nukunonu. Ko te mea lā ia e hē mafai ke kavea nā galuega iēnei e lua, ke hui ki te fono fakamua, oi toe Komihina Tulafono i luga o Nukunonu. Tamana tēnei ki a Falaniko Iosefo, ko ia tēnei kua filifilia ke kavea ma Komihina o te tātou kauāfua tēnei, auā foki te tauhiga o te filemu, kae maihe te ola fiafia ma te haoloto fiafia o tātou kauāfua tēnei. Ia, e tokalima ia hui na fakatutū ke pālota ki ei e tagata, he tamā pālota tēnei, tamana ki a Lino Isaia, tamana ki a Luka Alapati, tamana ki a Tumua Basilio, tokatolu, ni, e tokalima ia hui. Ia, ma tamana ki a Sio Pakome. Ko ai ko te tahi? Ia, ko nā tamana iēnā, ni, kua mafai ke lautogia foki ke pālota, kua uma lā te fai te fakatakitakiga a tātou nuku tēnei, i te taeao tēnei, na fai ai te fakatakitakiga, auā i te pālota tēia na fai ki te faipule ma te pulenuku i te kamataga o te tauhaga tēnei, na feoloolo foki nā pepa na fakahē aogā, ona e foki, e foki nā ki tātou i ēia, kua hē ki mālamalama lava, i te taimi fou te faiga pālota tēia e fakatino nei i luga o Tokelau. Auā ko Nukunonu fātoā fakatino e lātou te hihitemi tēia e fakatino i luga o Atafu ma Fakaofo, i te tauhaga tēnei ki te pālota tēnei. Ia, mahalo ko te pālota tēnei na fakatino foki i te taeao, he fakatakitakiga pālota auā ke fai te pālota taeao. Kae maua ake foki, e i ei lava ki lātou i ēia e fakahē aogā a lātou pālota. Ia, tālofia ia, e hē ni pālota fai tāhaohaoga, pe ni pālota fai faiaga, kae ona pau lava ko te maualalo foki tulaga e fakatino ai nā vaega iēnei i te māfaufau. Kae tālofia ia taeao foki ke maua mai he tātou hui mō Nukunonu, ke tokaono ki ei e hui Nukunonu, e o atu ki te fono fakamua, e vē ia na i ei te tolu tauhaga tēnei e havali nei. Te malu o fatofatoga o Tokelau e fakalogologo mai i te taimi tēnei, ka avatu ko ni tamā alofaaga lava, ke fakaiku ai tātou, nā tamā tala lava iēnei mai Tuloto. Tamana ki a Falima, vēnā foki te mātua ki a Timaima i Sydney, te mātua ki a Henia ma Holiga i Townsville, Hei ma Levi, vēnā foki i Townsville, Malia ma Tito ma te fānau e fakalogologo mai i Townsville. Ia, ko nā tamā alofaaga iēnā kua maua mai i te taimi tēnei, alofa lahi lele atu ki mātou, Kilita ma te fānau mo koutou. Ia, e i ei foki nā alofaaga iēnei mo nā kāiga uma lele e fakalogologo mai i Perth, vēnā foki ia Brisbane, ia, ma ki lātou uma lele foki e fakalogologo mai i Niu Hila, e tokalahi ma tokalahi ia kāiga, hē mafai ke lau tokatahi i luga o tātou alaleo tēnei, mātua ki a Hieni, vēnā foki tamana ki a Tito. Ko nā tamā tala iēnā kua mafai ke avatu i te taimi tēnei, fakafetai mo te avanoa, atonu e fiafia ki tātou fakalogologo mai ki nā tamā mea e tupu i luga o tātou kauāfua tēnei. Kae mo te taimi tēnei, mo fetaui ki tātou i te vaiaho ka tū nei, ko Mikaele Alekagelo Perez tēnei i luga o Nukunonu, tofā lava te kau fakalogologo. Io, ke kavea ko te avanoa foki tēnei, te tamana foki ki a Mika Perez. Atonu kua lagona ma kua fakalogologo mai foki te mamalu o Tokelau ki ni tala tuku heka mai pe ni galuega foki kua tautua ai foki koe mo te fatohatoga o Tokelau. E fiafia foki nā fai polokalame iēnei fakalogologo atu, e vēnā foki talitonu, e vēnā foki te mamalu o Tokelau fakalogologo mai ki tō mahiāleo. Ia, kae mea hili, tēnā kua i ei te cable, tēnā kua aogā i luga i Nukunonu, i Atafu. Atonu lā ko te vaiaho ka aulia e kikila atu ai te mamalu o Tokelau ki ō foliga. Auā tēnā kua lelei te cable tēnā nei i nā fehokotakiga mo te tātou polokalame. E talitonu e fia kikila ia Tokelau, ni fia matamata atu i Tokelau ki te tino tēia e talanoa mai, heai, ko te lagona lava, e aogā lava tēvēia, hē gata e fakalogologo ki tō mahiāleo mo te kaumai o nā tala i luga o Nukunonu, ia, e vēnā foki nā mānaia ma mālie foki kāfai e kikila atu te mamalu o Tokelau fakalogologo mai ki tātou polokalame, kiate koe ma ō foliga gali. Ia, kae vē ai foki lā, e lagona foki te fiafia ona ko te, e fakalogo atu foki, ia heai ni tauale i loto i te fale mai, vikiga tēnā o te tātou Tamana i te lagi. Ia, e vēnā foki te pālota e taumafai ki ei Nukunonu, ia, ke vēnā foki nā fehoahoani tātou Tamana i te lagi, ke filifilia he tino e agavaka mo tēnei tautuaga, auā ia Nukunonu, kae maihe foki te havali ki mua o Tokelau ma ana fuafuaga. Ia, kae ko te taimi tēnei, lei pea ko tātou e fai tala i te vaiaho, tālohia e kikila atu ki mātou ki ō foliga, ia, ma tō leo. Ia, kae mo te taimi tēnei, Mika Healoa, e momoli atu foki nā alofaaga o ki mātou uma lele ki nei i Ausetalia. Ia, hē ko iloa ki Niu Hila, auā e hē ko iloa nā te tokolahiga nā Tokelau i ei, ia, kae mahalo e momoli atu lā mātou alofaaga, vēnā foki ki lātou e matamata ma fakalogologo mai i Niu Hila, fakatahi ai lā mo ki mātou i Ausetalia nei. E alofa atu ki mātou mo koulua i luga o Nukunonu. Ia, alofa atu foki nā tamana, mātua, mātua, vēnā foki fānau, e tuha ai foki ma nā tukuaga a lātou ākoga. Taimi tēnei, fakatofa atu te fatohatoga o Tokelau mo koe te tamana, alofa atu ki te koutou, ko koulua i luga i Nukunonu. Fakafetai ni te mātua kia Hieni ma te tamana kia Tito, kāfai lava te finagalo e mālilie koulua ki ei, hove lā ka fakaali atu kātoa ona ai kua ola te cable i luga o Nukunonu, hove lā ka feāuni atu i te vaiaho fou, ke avatu nā tala, ke avatu foki nā foliga o te tino tēia e faitau atu ei nā tala. Fakafetai lava ni, tofā lava Tokelau. Fakatau nei, fakafetai. Ia te mamalu o koulua, he a lā he au lagona, he a he tau kikila foki, e tuha ai foki ma nā tala tuku hako mai i luga o Nukunonu. Atonu e fakaholo atu vēnā foki ki luga o Atafu, ia vēnā foki e fakaoho ki nā taumafaiga lava ke kātoa nā motu o Tokelau ki te tukumaiga o nā tala, ke fakalogologo ki tāua i fafo o fenua ki nā tala, auā e talitonu fia fakalogologo lahi ki tātou ki nā tala ma nā mea e tutupu, nā mea ka tutupu, ia, ni fuafuaga foki mo te havali ki mua o tātou motu e tolu i luga o Tokelau. Kae mo te taimi tēnei, ke e vē ona fakalogologo mai te mamalu o koulua e tuha ai foki ma tātou polokalame i te vaiaho, fai ai talatalanoaga a te fatohatoga o Tokelau, vēnā foki te tamana tēnei kia Kupa Kupa. Kae ko heki fai te talanoaga tēnei, tona lua tēnei, fakalogologo mai koe ki te pehe tēnei, ke tā atu ka fakalogologo ma fakatofā ai foki te tātou polokalame. Ka fakalogologo mai. ko te taimi tēnei Tokelau, kae mai hoki tātou kāiga, mālō ni te matamata mai, pe ko te afe mai hoki mo te tātou polokalame. Ko te taimi tēnei, ka matamata ki tātou ki he tamāfiti o lele mai fenua. E lagona lava te fiafia, e i ei ni hokotaga, e i ei ni matamataga e mafai ki tātou ke iloa ai hoki, hē gata ki nā tala tuku he hoko mai, kae vēnā hoki ni video e tātou i matamata ki ei ni. Taimi nei lā, e i ei nā pihi o a tātou fānau, na fakafeagai ma ki lātou, e fakatatau ki te aganuku. Ko fānau akoga iēnei a Matiti, kae e hili te matamata mai. It was fun. Ia, tēnā, e fakamalie atu tātou kāiga, kua tamā faihala atu foki nā mātua i ēnei, ko te akoga tēnei, ko te akoga matauala. E lagona lava te fiafia ni, e ui lava e kikila atu ki tātou, ki a tātou fānau i loto o akoakoga, e taumafa ai pea ki te vēkega o tu ma aganuku o Tokelau, ai i te mea e aofia atu te tāua ni, kae amotia foki ki lātou i fenua, e maua he ako lava e ki lātou nā tulaga ni, Tito, nā fakamatalaga kehekehe fakatau ki aganuku ki tātou nei kua mātutua, kae ko a tātou fānau i ēnei koi tuputupu ake i loto o akoga i luga o fenua. E vēnā foki lava lā ona talitonu te agaga e mātutua ake foki, ailoga e mafai ona fakapuli i o lātou mafaufau. Auā ko te aganuku a Tokelau, e hē he aganuku ke fakapuli, ni, e hē mafai ke fakapuli gofie. Ita ki tātou i ēnei tā hē, ni, Tito i fafo. Ia, vēnā foki lā ki te ki māua, kae e teka mai ki māua mai fenua, mai fakaofo, koi tamaiti, atonu e tokolahi ki tātou e vēnā nā lagona ni, e teka kehe mai koi tamaiti lele, ia, atonu e i ei lahiga foki o nā tu ma aganuku, na fatoā iloa kua mātutua. Mai ko ni tulaga i ēnei e kikila atu pē lava mo te fiafia, mo te fāfia mo a tātou fānau i luga o fenua, ki nā tulaga kehekehe e fakafeagai ma ki lātou i loto o akoakoga. Hē gata ko nā matākupu kehekehe, kae ko te matākupu ia te au lava ma toku iloa, ko te tu ma aganuku he tulaga e tatau ona ako, ni? Ona akoako atu ki a tātou fānau, Tito? Io, ko te lagona foki lava tēnā, e taumafai ai lava nā fai polokalame i ēnei ke fai nā mafutaga pe fiafia oi mafuta ki o mā tagata, e vēnā foki ki nā taumafaiga e vē ko nā kaukaunaga a nā fai polokalame i ēnei. Ko te lagona tēnā ke tāofi te hē gata ki te aganuku, ia kae vēnā foki ke iloa e ki māua ke tāofi pē te gagana fakatokelau. E ui lava na omo mai koi tamaiti, ia kae e tāua i nā fai polokalame i ēnei, atonu foki vēnā foki te mamalu o koulua kua leva te ki nei, kae hē mafai ke fakagalo te aganuku, kae maihe foki te tautatala i te tātou gagana. Auā fokotahi lava te mea e tuku kehekehe ai ki tātou mai ētahi fenua, ētahi nuku, ia, ko tu ma aga, kae maihe foki te tātou gagana. Ia, ko te mamalu o koulua e tuha ai foki lā ma nā taumafaiga a tātou fānau, te vēia ona matamata mai koulua ki ei. Ia, e aogā tēnā mo te havali ki mua, ia, kae maihe foki ki te ki lātou e olaola ake, ma e hē mafai ke toe galo i te ki lātou te tātou gagana. Kae maihe foki te tū ma aga a Tokelau. Ia, tāofi te tātou gagana, tātou nā fia hena nui, fia papālagi, auā e hē aogā tēnā mo te, vēnā foki ki tātou fānau. E talitonu tokolahiga foki tātou fānau e omo mai i Tokelau, te mānaia ko fakalogologo atu kāfai tautala nā tamā tamaiti faka-Tokelau, ni, ia, ka ko te mea lā, ke tāofi te tātou gagana. Auā e talitonu, e hau ia taimi, ia tauhaga, ko nā fānau iēnā na popoto i tautala faka-Tokelau i fātoa maiga i Tokelau, fanofano lava, ia, kua hē mafai ke tautala faka-Tokelau. Ia, ko te mea ia, tātou taumafai pea ke tāofi te tātou aganuku, kae maihe foki te tātou gagana. Akoako pea, ma fakamanatu pea ki a tātou fānau, ni, te tātou gagana. Fakamakekeke mātua, e tuha ai foki ma nā taumafaiga uma iēnā. Ko te tātou pehē ni? Ia, ke fakalogologo mai te malu koulua e tuha ai foki ke fakatovā foki te tātou polokalame i he tātou pehe. Fakafetai. Ko te taimi lā tēnei, ia, atonu e ihi tino nā fakaaogā te tātou polokalame tēnei ke fai ai ni ana exercise, ia, kae maihe foki fakamālohi tino. Ko koulua foki, te mamalu o koulua e fakalogologo mai ki tātou polokalame, kavē ko te taimi tēnei ke e vē ona i ei te tātou polokalame i te vaiaho tē kua teka. E talitonu ma nā fakamoemoega o nā fai polokalame iēnei, ko te matākupu tēnei e fia talanoa ki ei, atonu e tatau ona fakatāua lele i te kitāua. Ma e ko te fakamoemoe e toe fafagu mai ai foki ni lagona ma ni auala ke mafai ai ona fofō tēnei fakafitāuli. Ma e ko te taimi foki tēnei ona ko te tulaga i ei a tātou fānau, ia hē gata foki ki fānau, e vēnā foki nā tino mātutua. Ia, e hē vēia lā ona ko ni fia popoto nā fai polokalame ke fai ai he polokalame vēnei, kae ko te lagona e tāua ma tatau foki ona fakatāua e te kitātou ke talanoa ki nā mē iēnei auā a tātou fānau, ma nā mea e pā ki te kilātou, ia kae vēnā foki nā tino mātutua. Ia, ko te mea ia, ko te polokalame tona lua tēnei, e tuha ai foki ma nā taumafaiga iēnei, ia e fiafia ai foki nā fai polokalame iēnei ke fakaleo vēnei atu, ma taku atu te tamana foki tēnei, pe he uho, pe he fānau foki ki te koulua nae galue i te galuega tēnei, e te 30 tauhaga nae galue ai ia i tēnei galuega. Atonu kua lahi tona iloa e tuha ai foki ki ni mea e mafai ai ke fehoahoani ai ki o tātou tagata ki te tulaga tēnei. Ko te mea ia, e fakatālofa atu ai ki te koe te uho a Kupa, Kupa, e lagona lava te fiafia ona ko toe fakatahi mai koe ki luga tātou polokalame ki he talanoaga tāua lele mo te mamalu o Tokelau fakalogologo mai. Tālofa ni. Ia, e kalaga atu lava ni te tamana Kupa, he ove ia, e hē ke lagona atu lele tou mafia leo, ke toe hiaki ifo pe lagona atu ai ki mātou, ona e hē ke ai lele he fakamatalaga na lagona atu ai ki mātou. E toe fakatālofa atu te Fatuhatoga o Tokelau, lagona mai. E mafai ne ke hiaki pe unmute koe pea, molemole. Oh, he's not mute. It's not mute. It must be his headphones. Oi, e mafai ne ke kave kehe molemole na te headset. Tulou mua. Ka konei. E ke lagona mai au? Atu, ia, mālō ni, tālofa ni. Mālō. Ia, e ke toe fakatālofa atu lava la te Fatuhatoga o Tokelau. Ko te vaega e lua tēnei o tātou talanoaga e vē ona kamata i te vaiaho kua teka atu nei. E ā mai koe ma te tau i Wellington, e? E lagona mai? Ia. Ia. Malie mua, ko te mātou tau i kinei i Niu Hila, e hē mātuā lelei. Kae vē kua affect ai foki nā mātou computer. Ia, sorry, tēnei kua maua atu, ne? Ia la. Ke fanofano pea la, ne, te tā talanoaga, auā te manaia o te vaega na pā tonu ki ei te tā talanoaga i te vaiaho ni. Ko te kitea e te mātua, ni, he uiga ki tata tama, ia pe ni tino foki lava i loto o te kāiga. Ko he ā la he mea e tatau loa ona fai, ke i ei ni fehoahoaniga, pe vēfea ona fakaheavali te matākupu tēnei, ke na fai i ei ni māfauhauga fakapopole ki te tino pe ko te fānau tēnei e fītā tona māfaufau ki nā matākupu iēnei e taukave tona māfaufau, fakamolemole? Fakafetai, Hieni. Ona ko te matākupu tēnei e lahi nā lukitau e feagai ma te matākupu. E taku hokahokatahi lava e au te kupu, ni, te suicide, pe ko te pule ki te ola. Auā ko talitonuga nā fōmai, ma nā researchers, ma nā scientists, e fai pokelele lātou talatalanoaga ki te matākupu tēnei, auā kāfai e taku te kupu tēnei, e mafai ke fakaeho ai ni lagona hē lelei mo he tino, ni? Manatua, e i ei nā vaega o nā tahi tino kua pā ki he tūlaga vēia, nā fāina he fānau pe ko he tino i loto o te lātou kāiga, ni? Kae kāfai la kua fakalogo atu ia, ko te kupu kua taku mai he mea, kua toe eho mai lele nā mea na pā ia ki ei, ni? Ko tēia la e hē fakaaoga lahi e au te kupu. Ia. Kae e lelei kua eki tātou iloa lava te matākupu, ni, o te afiafi. Ia, e hako. E koi loa foki he matākupu e fakatalanoagatā i fenua vāganā kua tutupu. Ia. ʻAihea nei i te experience o koe in terms of, ni, o tātou kāiga i luga fenua, ia pe ko Tokelau foki i Niu Hila ma fafo o Niu Hila? Ia. E i ei nā workshops i nā tauhaga iēnei kua teka atu na e fai i loto i nā community a Tokelau i kinei Wellington, ia ko Polilua, ko Lower Hutt, pēnā foki ma Aukilani, ni? A ko nā workshops iēnā na e fakatalanoa ai la te matākupu tēnei. Ka na e hē kikila, na e kikila loloto ki nā māfaufauga o nā tino, kae maihe lava nā talavou, nā Ia, vaega talavou. Vaega talavou. Pe niā ni o lātou māfaufauga ki ei. Io, ka na i ei foki nā tino mātutua na e nofo mai. Na i ei la nā fehili iēnei na fai ki ei nā workshops. E fakatatau ki te, io, ki te tauale. Ko lana e fia kaumai e au ke fakaali atu nā manatu iēnei, auā ko nā tali iēnei na kaumai, ko tātou tino lava, ni, ko ni Tokelau. E tatau la ki tātou ke fakalogo ki ei, auā ko ni mea, ko ni lagona na e tufa mai te vaega tupulaga, na e vēnā foki nā tino mātutua. Ia, ko te fehili muamua la tēia na kave ki ei. Pe māfua i niā te tauale, ni? Or what makes a person unwell? Ka i ei lava i nā koga kehekehe, Wellington, te Hutt Valley, ia ma Aukilani, e i ei lava nā tali na e vē tautuhea, ni? Ia. Ka ko te fehili tēnā, e māfua i niā te tauale. Nā tahi tali la na e māfaufau ki ei nā tino na i ei. Ia. Ko te hē talanoa nā tamaiti, ko nā fānau, ia ma nā mātua. Pe i ei ni matākupu e pole ai ki lātou, ni? Ia. Ia, tētahi, ko koe e ita, ka ko koe hē loto talanoa. Ia. Ia, ko nā mea la iēnā e fakatatau ki te communication, ni? Ko te talatalanoa. Nā i ai hoki nā tahi mea, nā e fakatatau ki nā relationships, pe ko nā hokotaga. Hokotaga i loto o kāiga, io me nā uō. Ia, ko te tahi mea nā hula mai, ko te depression, pe ko te tauale o te māfaufau, kua lahi pōuri, nē? Ia. Ia, ko te tahi e lahi nā mea e fita i te māfaufau. Ia. Ko te tahi fehili, pe aihea e hakili ai ni fehoahoaniga. Or what stops people from getting help? Ia. Ko au nei e fakaaoga uma e au nā gagana e lua ni, auā ko nā message ēnei e maua mai te tātou talanoaga, e tatau ke maua uma e tagata e i lātou iloa tautala i te tātou gagana, vēnā hoki i lātou i ēnā nā fānau e hē koi akoako e lātou te gagana, nē? Ia. Te fehili, aihea e hē hakili ai ni fehoahoaniga. What stops people from getting help? Ko nā tali, e matamuli oi taku ona lagona. Ia. E mumuni, pe mataku, ke iloa mai ona fakafitauli. Ia, ko te tahi, ko te hē iloa pe fano, pe maua mai fea he fehoahoaniga. Ia. E mā, ia, kua hē tokaga atu nā mātua ki tamaiti. Ko te tahi fehili na fai, pe ko fea te maua ai ni fehoahoaniga. Or where can I get help? Ko nā tali, talanoa ma nā uō, nā uho, taina. Ko te tahi, ke mafuta ki nā mafutaga. Vēlā ko te kau talavou, nē? Pe ko te youth group. Ko te failotu, ko te failotu ke maua he mafutaga māfana i loto o te kāiga, nē? Ia, ko te tahi, e maua nā fehoahoaniga i nā service kehekehe i te community. Vēlā ko nā fōmai kāiga, pe ko nā social services. E i ai lava nā services i te community e mafai ke olo ki ai nā tino. Ia. Ia, ko te tahi, ko nā āoga. Ia, kāfai e trust te tamaiti ki he faiāoga, io, kua mafai ai lā ia ke fano ē talanoa ki ei, nē? Ia, ko te tahi, ko te ēkalēhia, nē? Pe ko ni tino i loto, pe ko te faifeau, te faletua. E i ai lava nā tino e trust ki ei nā fānau. Ia, e hē tākua atu au ma nā tali. Kae fakaali atu lava vēnā ni tali ke māfaufau i tātou ki ei, nē? Ia. Kae vēlā ki te fehili, pe ko fea la te kāfai. Ia. Ke manatua ko te vaiaho tēia na fai ai te interview. Na maua atu te fehili pe matea vēhea te tino e tauale, nē? Oi fakatalanoa ai la te fehili tēnā. Nei la kua kitea ma iloa nā mea e mafai ke tauale ai te tino. The next step, ko te tokaga la ki ei. Tokaga ki ei. He aha te, how so, what is the correct way ke tokaga ai, pe fakaali ai foki, auā, ko vēia ko te fehili atu ai, what's next? How are we going to approach, nē? Te tūlaga tēnei. Ia. Kāfai ko te kāiga, ni auā e kehekehe nā tali e mafai ke avatu e au. Ia, ko loto o te kāiga, ko loto o te community, e i ai nā mea e mafai ke fai. Kāfai ko loto o te kāiga, kae kua ke matea nei he tamaiti mā koe kua E āfaina e kei kite atu lava i mea e fītā i tona māfaufaua. Ko taku lea atu vē ia ke tokaga ki ei, fakalogo la ki ei. Fehili ki ei, talanoa ki ei. Pe i he mea na tutupu i te āoga, ne? Pe i he mea ono kua hē fiafia ai, pe i he tino e hē fiafia ai, i loto lava o te kāiga tēnā. Io. Ko tēnā te uiga o taku lea atu vē ia ke tokaga la ki ei. Io. Ko te mea teia e tulituli, ko te fakatalanoa. Ne? Io. Ia. Ko te mea muamua tēnā e mafai ke fai i loto o te kāiga. Kae i ei foki tētahi mea tēnei e mafai ke fai i te community. E mafai ke fai ke organize ni workshops. Ni workshops. Kae i ei lava te aim o nā workshop, ke make sure ke na hē fai he mea ke āfaina lahi ai he tino. Io. That has to be do no harm. Do no harm. Ko te aim tēnā o nā workshops, kāfai e fia fai he workshop ma he tino, do no harm. Ke na hē fai he mea e āfaina he tino. Ko tētahi mea e tatau ke hakili fehoahoani ki nā services i te community. E i ei lava nā tino e tatau ke talanoa koe ki ei. Io. Ke maua ai ni idea, pe maua ai ni fautuaga, ne? Pe vēhea ona structure tēnā matākupu. Pe i ei foki ni fehili e tatau ke kave ki ei, vē lava ko nā fehili ēnei kua taku atu nei, i nā workshops nā e fai ki nei Niu Hila. Io. E tatau ke fakatāua nā advice ēnā, auā ko nā services, e i ei nā tino i ei, ni experts i nā tauala kehekehe. Io. Io, he ove, te tāua ni o nā fakamatalaga iēnā, auā ko iloa, e vēia e faigōfie ona maua e ki tātou i fafo, ni, o Tokelau, nā fehoahoaniga. Atonu ko te uiga tonu o taku fakamatalaga, e fakaalofa i luga o fenua auā e hē i ei ni services vēnā e avanoa mo ki lātou, ni? Vāganā ko nā teine fōmai, ma nā fōmai iēnei, e hē lava a lātou akoakoga fakatatau ki nā tauala i te māfaufau. E hē ko iloa, ni? He ā nei la vē kāfai e i ei ni kāiga e lātou iloa. I think i te mea e hāfia atu ki tātou, ka ko heki tutupu te tūlaga tēnei, e i ei nā tino e talitonu ki ei he tino, ko ia tēnei fītā tona māfaufau, he iloa ko vahega, ni? Atonu e i ei lava ni tino e mafai pe ni uō, e fai e talanoa ki ei. Ni? Kae kāfai e fehili atu te tātou kāiga, ia te mātua, pe ko te tamana, pe ko nā uho, pe ko nā tuagane. E i ei he mea fītā ai koe? He ā te fītā ai koe? Vēhea ona fehoahoani atu? Ko te lahiga o taimi, ko te tali e hau, I'm okay. It's so hard la ke kila ki ei pe fakavahega e koe. Sometimes, ko tātou e talitonu ki te fakamatalaga tēnā, ni? How can they, i luga o fenua, o nā family, i he tūlaga o kāiga, ni? Atonu vēhea foki lava ko tātou kāiga i Niu Hila, pe ko hea foki lava. Na, e vēhea nei ona i ei ni fakamatalaga ma ki tātou, ke hāfia mai e te tamaiti teia e fītā tona māfaufau, that we are trying to help in a genuine way. Yeah, yeah. E hove koutou manatua te taimi teia na āfaina lahi ai Tokelau. I te tauhaga 1966 ko, te Cyclone Percy. Cyclone, yes. Na kua malepelepe nā fale. ko te tai kua hau lele ki gāuta. Io. E i ei te kupu tēia e māhani fakaaogā i te health. Ko te resilience. Yes. Resilience, building resilience. Ke fakatuha atu e au te uiga o te kupu. Ko te afā tēnā na lavea lahi ai Tokelau, Cyclone Percy. E hēki leva, ka kua fai nā togafiti. Kua fakatū nā tali galu ko. Io. Ke puipui ai te fenua, ne? Ia, kua fai te mea tēnā, ka kua hē nā ko te fenua tēia kua puipui, ka kua puipui ai hoki te tagata, te ola o te tagata. Ia, ko te building resilience, te resilience, kāfai e fakatuha vēia e koe, ko te afā, e vē ko te depression, pe ko he mental illness. Ne? Io. Ia. Kāfai ko kitāua, e fakatuha e au vēia. Kāfai ko kitāua, ko te fenua, ko te afā, ko te tāvale, ko te depression. Ko te mea tēnei e tau fai e nā services, ke fai fakatū ni mea e puipui ai kitāua, ne, te fenua. Kei haohia mai, ne? Io, io. Te puipui, te protect te fenua, protect te tagata. Ia, ko te resilience lā tēnā e, I know it's a very simple way ke fakamatala ai te kupu. Kae kāfai e fai e tātou ni mea ke puipui ma fakamālohi, ma fakamakeke ai tātou fānau, e maua ai hoki he fehoahoaniga i he taimi mulimuli. Ko kitātou hoki e māfaufau vēia, ka tutupu nei he mea ki he tino, ko kitātou kua react lava i te taimi tēnā, ne? Kae tatau hoki ke hau lele ki tētahi itū, tēia. Io. You know, think about the prevention. E hē vēia e tau hakili ni auala ke toe lelei ai te tino i te taimi lava tēnā. We have to think at the beginning. Ka koi tamaiti ai. E ola ake lā kāfai e fai ni togafiti koi tamaiti ai. E fano, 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 tupu tamaiti kua matua, kua lahi nā mea kua fai ki ei. E fakamālohi ai. Kāfai lā kua pā ki he taimi vēia, kua pā ki ei he afā, ne? Kua ia iloa lava, ma kua mahani. Kua ia iloa nā mea e mafai ke fai e ia, e puipui ai lava e ia. Io. Ea. Io. If all fails, if everything else fails, ne, oi, kua pā hoki te filifiliga ki he tūlaga hē lelei, ne? Filifiliga faigatā. Ke fehili atu au ni fakamolemole. Yeah. How do the family deal with the loss? I think the most important thing is someone that they trust ke talanoa ki ei. Yeah. It has to start there. It has to start there. Yeah, it's Even if e kau mai he tino mai fafo i loto i te kāiga tēnā ke talanoa ki ei. Yeah. That is still better, I think, than someone they already know. Io. Alofa ni, auā ko vē ko te faigatā tēnei o te matākupu, auā e hē tātou iloa, ni? Io. Kua uma te tutupu, ia, kua fakamoe, ni? kua kave ki te fenua tanu. Kae ko te kāiga kua hē mafai ke fakateka i ō lātou māfaufau. E tāluhia foki e tokalahi e māfaufau lelei, ni? Kae ko te ogohia, ona ko te mea kua tutupu, atonu e faigatā ai foki ona fehoahoani ia kita, ni, fai atu ai foki, ni, ki hota tei e trying to deal with, ki te mea kua tutupu. Yeah. Yeah. Ko ki tātou, e maua i te mea teia, e tutupu loa he mea, kua hē fia tautala ki he tino. But that is precisely what needs to happen. Fakatalanoa. Fakatalanoa. I loto te nofo lava te tino ma ona fita, kae hē mafai ke mānava. Io. Io. E mafai e ō tātou tagata fakafeōtaki koe, kāfai e fia maua ki lātou ni fehoahoaniga foki pe ni fakatalanoaga, pe ke mānava foki ki lātou ki ei, ki ni ō lātou fakafitauli, kāfai na tutupu te tūlaga tēnei i loto o lātou kāiga, fakamolemole. Alo, ko keiloa ke lea atu muamua vēnei, ni. Ko te mea tēnei, ko te matākupu tēnei, e hē he matākupu e lavea ai lava i Tokelau. Io. Io, e tagata uma. Ko kinei Niu Hila fatoā uma atu foki te Mental Health Awareness Week. Ko he vaiaho e fakapitoa lava, e fakamanatu, ma fakailoa atu ki te tagata lautele, te tāua o te mental health, pe ko te tāua o nā tino kāfai e kua tauale, ni, tauale te māfaufau. Ia, ko te vaiaho foki tēnei, e hē nā ko Niu Hila. I te mea e mālamalama ai au e ova i te 150 o nā tahi nuku i te lalolagi e fai foki te mea tēnei. Ia, e tākua ki te hau papālagi, the raising awareness. Raising awareness. E lahi nā mea e aogā mo tātou kāiga. Ia. Ia, vēlā ko te polokalame tēnei a koulua, ni. E aogā lahi lele auā e maua ai he avanoa ke fakatalanoa ai ni tākupu, especially these ones. Ia. But i luga i fenua, I think one of the things e mafai ke fai, ke toe kikila, tulou foki, ko e fakatulou atu, Tokelau, auā au e fakaali atu lava ni oku māfaufau, ni, kae hē vēia ni fakatonuga. Ia. Alo, te manaia ni tātou matākupu, kae hē vēia, ko te tūlaga e i ei taku fehili e fia fai atu mo te taimi tēnei, fakamolemole. Ia. E i ei he kehekehega vēia ko tamaiti, tamaiti ma tino mātutuā. E i ei he kehekehega o nā tauhaga te mātutua pe ko te tamaiti ki ni ō lātou fakafitauli, kāfai lā kua hē mafai kua fai he filifiliga ke fakafaigōfie mo ki lātou. Ke hāfia mai ni te uiga taku fehili? E ko e hāfia atu. E hē lahi he kehekehega. Ko te tino matua, e lahi nā case kinei i nā tino matua, especially nā tino iēnā kua nonofo i nā fale tauhi tino matua, ni, nā rest home. E hē ki tātou iloa nā mea e māfaufau ki ei nā tino iēnā. Kae e lagona foki e lātou te loneliness, kua hē ai ni kāiga pe kua i ei ni talitonuga vēia, kua hē tokaga mai oku kāiga kiate au ona ko au kua matua, kua hoko vavale ki te, you know, kae ko te mea tēia e mihia lahi e te tino matua, ko te mafutaga. Kāfai kua hē maua i te mea tēnā, of course, of course, they'll feel lonely. He a lā te kehe ai tino matua ma tamaiti? Kāfai hoki e vēnā ona nā mea e lagona e ia. I feel lonely, e hēai ni aku uō, e hēai he tino e fia tautala mai ki te au, ko au e hē hoa kau i nā games nā tahi tamaiti e hoa ai. What's the difference? He kou lea atu ko nā feelings tagata uma ni, auā ko ki tātou e ni tagata. Te olaga hoki a tagata. We all have feelings. Tamaiti ke pā ki tino matua. And so, yeah. Io. Io, hāloa, hāloa, fakafetai ni, hove ia ki te tāua o te tā matākupu, ia ko te tātou taimi hoki e kila atu hoki ki ei, e koi loa ko te numela o koe ka tāofi lava ki māua mō nā vaiaho ko i luma nei ni, e hau. Auā e kō kitea te aogā ma te tāua mō te kātoaga o Tokelau. Kae fakamalie atu ona hoki ko nā tūlaga hoki lava i ēnei nā fakaonopō nei ki tātou, loto tātou studio, e iai ni fakahētonu e iei, e fakamalie atu ai ni, muna hoki lā ko te lahiga o tā polokalame kua teuteu ma lagona mai hoki e o tātou kāiga nā fakamatalaga e tatau ai. Kae fakafetai lahi lele, oi kua fakafeōtaki atu ai ki māua mulimuli, ka māea mai tātou polokalame i te afiafi tēnei ni. Kupa? Fētai atu hoki te koulua nā mātua mo te avanoa. Io. E vēnā hoki Tokelau, e magalo mai hoki kāfai kua iei he kaku kupu kua fai e hē lelei te fakalogo. Kae fakafetai, ke manuia ni te afiafi, fakatau atu ai. Ia. Ia, io, e kavatu hoki lā te fakafetai ki te koe Teuiho hoki, e tuha ai hoki ma te fakaavanoa mai tō taimi, kae maihe hoki mō Tokelau ma tāna fakalogologo atu ki ni taumafaiga lava mō te lelei o tātou tagata. Ni, e vēnā māua mai te koe, ia hē nā ko tātou tagata te maua i nā tauale fakapokepoke vēnei, ia vēnā hoki hō he tino e maua i nā tauale vēnei. Kae mō te taimi tēnei, Teuiho, ke alofa lava te Atua, ke hoki atu te ola ma te mālohi, ia, auā hoki nā fehoahoaniga ma nā tautuaga a koe e tuha ai hoki ma nā polokalame vēnei. Kae mō te taimi tēnei, e fakatofa atu te hotohotoga ki te koe Teuiho. Fētai ni, tofa ni, tofa ni, tofa ni, tofa. Ia, te mamalu o tātou kāiga Tokelau, atonu ko te taimi tēnei ka hove ko te tātou polokalame ka fakamuta i te aho nei, ona hoki lava e iei ni tuatuagia e kikila atu ki ei nā kaukauna i ēnei tau kilagia ki mātou, kae maihe hoki te kau faigaluega. Kāfai hoki lava e iei ni tamā pēhala o nā kaukauna i ēnei, ki ni talanoaga, ki ni fakakupuga, fakaaogāga o te gagana, ni, tālofia ola, e fakamāgalo ki māua. Vēnā hoki ona kave taimi tēnei, e tuku atu ai ni fakamanuiaga ki te kau Kaleva, kau a te Vaka, vēnā hoki ma te kau a te Lupe i nā faiga kilikiti i te aho Falaile ma te aho Tonai i te vaiaho nei. Manuia outou tafaoga, tātou toe feiloaki i te vaiaho fou. Hianiholani Hekia tēnei, fakatofa atu mō koutou Tokelau. Ia, vēnā hoki lā ona mole atu hoki te agaga fētai ki te mamalu koulua Tokelau, mai te au lava tautahi. Yeah, but most of all, thank you, Toa. Thank you so much for your help. Thank you for helping us with our program. I know if it wasn't for you guys, you know, we wouldn't have any program. But we pray that the good Lord will provide good health to you guys and the knowledge and the know-how, So, you know, for moving forward and helping our program, not just us, but the rest of Pasifika TV and radio family. But for now, from me, te ohā, manuia te vaiaho ma nā aho koi totoe, te alofa, te agalelei tātou Tamana i te lagi. Ko au ko Tito Hekia Polevia, nae taumafai atu mo te malu koulua e tuha ai foki ma tātou polokalame, te ohā, manuia. Te ohā nei, Tokalau. My island's in the sun. From the moment time begun, you have touched me with your grace. As I roam in your embrace, I stand in admiration of the wonders of creation. There's a story in our eyes. We can hear our children's cries. Though our journey has been long, this is where we belong, and we are not alone. Blessed are